dosana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. ende mambahen tangiang pamulai, hupasahat ma anggingku parumaen. Simpul ni bahen tangiang pamulai, mandok hata ma parjolo ma sian boru. Boru do. Boru. Boru sarupa di angka hasuhuton. Mulai sian na paling kecil lah. Kecil, berurut. 27, Jesus ngolu ni tondingku, Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporseaonku. Di Ho nama diringku ro di nasa langkatki. Tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa huhalungunhon hot ma ahu di lambungmi. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, tangkas diboto Ho Tuhan ari on. Marpungu hami di bagas ni hahanami, abangku, Amang Tober Silalahi on. I ma marbingkas ma i sian naung marujung sian tongatonga ni keluarga on. Alani i ale Jahowa Debata Amanami, hupasahat hami ma tu Ho sude Tuhan na sinangkap ni rohanami. Di na laho mangulahon adat hami di bagasan sadari on, hupangido hami ma tu Ho Tuhan, asa jongjong i ma punguannami on. Tangkas songon na binotom Tuhan, ia dahahang on, godang dope Tuhan angka na tinadingkonna na so marsohot. Asi roham Tuhan di joujounami di bagasan sadari on. Asa jongjong ma Ho di punguan on. Ho ma na manangan-nangan di ulaonnami di bagasan sadari on. Sahat tu tanganmu ma hupasahat hami. Ale Jahowa Debata Amanami, godang do Tuhan sipangidoannami tu Ho, ndang horas hami sada-sada Tuhan. Alai marpos ni roha do hami Tuhan, na ingkon pasahatonmu di Tuhan ganup marsada-sada, tarlumobi ma pomparan ni dahahang on. Alani i Jahowa Debata Amanami, mangido-ido hami tu jolom. Pardosa na godang do hami Tuhan, molo sisayang angka dosa pangalehonnami di patikmu Tuhan. Asa tama hami na laho sahatan ni angka pasupasu na sitambaonmu tu Tuhan ganup marsada-sada. Suang songon i ma Tuhan, sipangidoannami tu angka keluarganami. Na di dalan dope nasida Tuhan, ramoti iring-iring nasida Tuhan, asa marhahipason sahat tu bagasan laho manjalo hami. Ale Jahowa Debata Amanami, marpos ni roha do hami di gora-goranami. Tangihon jala uluhon pangidoannami, marhite Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas. Mauliate sude sian Bapak. DPT Hulu Telu sude Bapak, mauliate Bapak. Mauliate Bapak, mauliate sude kena manuekku Bapak. Mulai sian rumah sakit Santa Lucia hita, tu jabu, muse na tu rumah sakit Damanik di Medan, tu jabu ni kakak, baru tak sama muse sebelum Natal, mulak ma hita tu huta dainang. Natal di huta ma hita, minggu olo paling ku sehat do Bapak, daingku Bapak. Lewat jalan Tuhan, nga ma lupe saing sude Pak. Nga cipe rasa ho Bapakku. Mauliate da Bapak, selamat jalan ma da Pak. Ya, lanjut. nasida. Molo sungkun jolma, songon dia do halumpang na lomo roham. Songon bapakku ningku do tu sude jolma. Ala burju ia anggo bapakku. Ulang husampason, nangkin ditinggalhon ho apala 1000 di ho, dilehon ho sude tu ruma. Pa, muat di ho 100 gajimi, Pa. Asa adong parsigaretmu, daong inang. Asa boi ahu sikola, adong do sigaret di jabun. Rela do kosong dompet na kuliah. Sude pe i tu ruma, bapakku na burju. Ingkon sikola inang. Holan tamat SD do ito. Ingkon sarjana ma nian hamu, ya bapakku. Bapakku na burju. Selamat jalan ma bapakku. Oke, udah, udah. Nah, oke, lanjut. Bapa, mauliate di sasudena, Bapa. Mauliate. Dilehon ho do ahu muli, Bapa. Na margelleng ahu, Bapa. Sahat tu na paibantu sidiban ho, Bapa. Nang pe sai boi ho tingki dohot tu jabu ni, tu jabu nami di Samosir. Bapa, nang pe holan ahu boru na so sikola dibaen ho, Bapa. Nang mate ahu disi, Bapa. Songon burju ma nian sude itongkon, Bapa. Bapa, diboto ma nian. Mandok mauliate tu Tuhan, Bapa. Nang pe so rajin bapakku tu gereja, alai burju do bapakku. Angka itongkon pe, molo so burju lagi tu gereja, burju ma nian tu marnatua-tua, songon i nang tu sude keluarga. Sai dibege angka itongkon ma, Bapa. Di jolo ni bangkemon, sai muba ma sude angka itongkon, Bapa. Tung burju ma nian. Molo idokkon. Nang ternatang sude, Bapa. Godang do jolma na so marbapa, mulai gelleng, jadi bersyukur do, Bapa, sahat tu saonari, sahat tu na margelleng ahu. Sampe adong ahu sian Batam, Bapa, hari Senin i. Dijou ho ma torus ahu, Bapa, subuh-subuh i. Jois, Susi. Ai nunga jo hamu, inna ho. Hupikir, Bapa, alai. Wah, masih bergerak bapakku, ninna rohangku do nian. Geser hamu jo ahu, inna. Hupikir pokokna pamereng-mereng do, Bapa. Asa berusaha ahu manggeser dagingmu. Alai tapamangamu do, Bapa. Hape saonari nangkin na budaya, Bapa. Hupasahat do ahu sitio-tio tu Bapa. Sonang ma ho da, bapakku. Tangiangkon ma hami sude. Lam burju hami martuhan. Lam burju hami tu natua-tua nami da, Bapa. Songon burjumi ma pokokna, Bapa, apalagi tu angka itongku. Marroha ma nian halak i songon ho, Bapa. Ndang adong na boi dibaen ho, alai burju do, Bapa. Burju hian pokokna molo idokkon ndang adong. Sude ma jolma di huta on pe ndang adong mandokkon ho na burju. Nang pe pormamu bapakku terkenal. Boru ni ise do molo inna di pangarantoan, Silalahi parmabuk i do inna do, Bapa. Ndang maila ahu, Bapa. I do bapakku do i, ningku do na. Nang pe boru ni parmabuk do i tanda i. Selamat jalan ma da, bapakku. Sonang ma ho da, Bapa. Mangkorasi ma sahalam da, Bapa. Mauliate, Bapa, saleleng on. Molo adong di ginjang ni mauliate hudokkon do, Bapa. Mauliate do, bapakku. lanjut tu hela. Langsung tu hela. Songon jala ma do amang. Didok ho do tu boru. Ingkon ro do amang tu Padan. Amang. Luar biasa tu rohangku amang. Rap hita mamasuki jabuna Debata amang. Hape. Terus boi amang. Marsangkap i sude amang. Yang ingkon Tuhan do pasahat sude amang. Amang, songon on amang di lambung ni Tuhan i. Tanganku ma hami amang. Songon i pahompumu, jasa sian hami mangarup Tuhan. Selamat jalan ma di amang. Selamat jalan, Ompung. Selamat jalan, Ompung. Iya. Dadah, dadah. Oke, lanjut tu siakangan. Si nomor 2. Oh, si nomor 2. Oh, si nomor 2. Bapa. Sian na gelleng manjaga ibebekku, Bapa. Mulai sian SD, ndang hea marjajar na ibebekku, Bapa. Mungkin adong salah sada burung ma pernah habis ibebekmu, Bapa. Dipasikolahon ho, Bapa, dao-dao sahat tu Tanjung Pinang, Bapa. Makana na masa itu, Bapa, hubege salah hidang sahat di tormuna da, Bapa. Alai pas mulak ahu, irana solu roham, Bapa, asing do. Ala huboto, Bapa, ndang ahu pinaimam, ndang ahu na di rohamu, Bapa. Anakmi do, Bapa, anakmi do. Dung sahat ma, Bapa, huboan tu Medan. Di rumah sakit pada pe didok, Bapa, untung do ro ho boru. Untung do ro ho boru, inna, Bapa, asa dapot sahitmi sude, Bapa. Mauliate, Bapa, na tau di Bapa i, jala ho na malang dengke. Huboto, Bapa, salah satu bebanmu do, Bapa. Ndang hea didok ho sahat itu, andigan ho muli boru. Isungkun ho melalui adik-adikku do. Di pihak orang tua pe, Bapa, inna donganku do, ndang isungkun na tetap. Dang, burju na ate. Ijaga ho do torus rohangku, Bapa, tu na tersinggung. Jolma dihalak an sitik ndang olo ma telepon tu natua-tua na boasa. Alana ingkon isungkun, andigan do ho muli. Ro ahu i sa, Bapa, daong. Molo natuatuaku ndang hea isungkun i. Paling tu angka abangku, tu angka kakakku do isungkun i, ndang hea i manyinggung rohangku. Di rumah sakit Margabus do tu bapakku na sasonang. Pesta do hita, Bapa, taon on, hape terlas roha ni bapa on. Ito isungkun do tu simuda ni marga. Bapa, minta maaf da, Bapa. Nga piga hali, Bapa, huahai roham naeng muli, alai ndang jadi. Boha ma baenonku, Bapa, ndang halani gogonku. Sude rencana ni Tuhan do, Bapa. Molo boi sai sogot muli ahu, Bapa. Alai ndang boi tardok ahu, Bapa. Ndang boi tardok ahu, Bapa. Na ra i pe, na pas manuhor jabu inna bapakku do. Aha do, erana aha do nian roha ni bapakku on. Alai hupingkiri, Bapa, molo so mete-mete rongkap ahu andigan. Hutamiangkon do, Bapa. Manuhor jabu ahu asa adong do tong rongkaphu ro, Bapa. Molo sai hupaima-ima i, Bapa, tong do singolngolan ahu, Bapa. Bapa, tamiangkon hami sude marsada da, Bapa. Tamiangkon, Bapa, borumu asa dapot rongkap. Huboan pe, Bapa, elam na burju, Bapa. Unang sai boan Tuhan. Singolngolan bapakku on. Huboto do, Bapa, bangga do ho marboru sian ahu, alai ndang boi pe hubaen elam i, Bapa. Minta maaf ahu, Bapa. Mauliate da, Bapa, di parlahomi, ipaima ho da. Jolo hutamiangkon do ho, Bapa. Jolo hupasahat do sude dosa-dosami tu Tuhan i. Mata, mauliate do i, Bapa. Itamian Tuhan i do tamiangki. Dua hali ho marhobas Tuhan. Langsung laho do ho, Bapa. I do suatu kebanggaan di ahu, Bapa. Jala Tuhan tamiangki. Mauliate da, Bapa. Selamat jalan, Bapakku. Selamat jalan. Oke. Oke, lanjut. Agak dipersingkat, Pung, nah. Bapa, jala ma do bapakku. Ndang tarpangsa sude. Tutu hami di paborhat tu na muli marpahompu, Bapa. Marboru ahu sude na di burjungmi, Bapa. Ndang hea ianggai ho ahu, ndang hea sungkun ho, Epa. Anggai ho. Songon na teleponon on. Lam pojok ma hami sudena. Bapa, lam marjalan ma da, Bapa. Marjalan ma bapakku na burju. Ndang tardok ahu manang aha, Bapa. Hansit do rohangku di Bapa, leng ma ho. Ndang sai be ma ho mambaen na sitiotio i, Bapa. Alai hupatulus ma saonari, Bapa da. Hupatulus, Bapa. Sahat ma, Bapa, angka na pinta ni roham. Makasih sahalang tu halus di pinomparmu da, bapakku. Sehat ma halus di tinggalanmu. Tangiangkon ma asa sehat-sehat da, Bapa. Pargogoi hami da. Asa pargogoi Tuhan hami sude, Bapa. Pandonganimon. Lam marjalan ma di ho, bapakku na burju. Lanjut, lanjut. Selamat jalan, Amang, ya. Kalau ada apa, salah-salah kami, kami minta maaf ya, Amang. Selamat jalan lah sama Amang. Bilang, bilang, selamat jalan, Pung. Selamat jalan, Pung. Dadah lah, dadah. Lanjut ma tu anak. Selamat jalan, Bapak. Mungkin ndang tardok ahu manang aha. Manang tu dia ari dia telepon. Cepat boleh. Dia na mulai cepat boleh lo. Dapot, dapot do. 2023 memang. Hubere bongkar ari abang. Mulut tangis. Mungkin nggak dosa. Sikola be memang. Tapi ya udah badan. Jadi ya sudah panggilan apa? Harap mati Tuhan. Ibarat sadar diri ya. Ala uwereng ala bapakkon. Sikola memang badan dia do. Sikola ada kira badan aku itu do aku do. Salah tanah do. Orang itu ada gaya ni jolo main na. Bagian sendiri amang. Tapi di jolo baru. Amang ini do. Dan jolo ko do baru gora. Tahu ini. Mungkin, Pak. Jalan ma, Pak. Rokok nama ma. Lanjut, lanjut. Pak, mau tonga dia uo. Ilat ia ma aja lagi bagi kita. Tuh orang babi na lagi ro. Empat dan dia na jema. Adi sia jula kotam ma tu sema. Unang pe yu asarung sejawi da tambe ini ma bawa semu do ba. Empat kada. Adi si pia ko bang ya. Muding bagi ko ma mulak kare ko ma tua. Mau ko iku. Terlalu utama. Rumah sakit tu. Awan jero. Unang si ben berjalan. Aku tu abi am do ba. Selamat jalan ma, Bapak. Makasih, Mas Bapak. Tapi pola be sude, Bapak. Oi, mati sude. Nggak apa-apa, udah kalau. Stop, gogo, ya, aku tahu. Aku dari dia, Bapak, saya dah. Udah seminggu. Koski, usi pakai. Tahu apa? Dia bawa hasil. Bapak, maaf, maaf. Molo ate, ndang boi dope hubaen. Leleng humarsahit, Bapak. Alai mauliate ma, Bapak. Mauliate na sanggar sada i. Sude, mau. hupasahat tu ho aha parsoringan. Selamat di dalan ma Bapa. Tangiangkon hami angka gellengmon. Sehat. Jala boi au marangka ipadokkon dohot ibotohon Bapa. Selamat jalan ma ho Bapa da. Tangkian ma idokkon ho manang aha tu au. Nanggo aha pe, ya, idokkon ho be manang aha da molo. Baen ma Bapa, nga songon on do tingkina. Tangiangkon ma. Dapotan roha Bapa. Jalan ma da Bapa. Oke, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Siap. Martuani, boi halak bapa uda dohot ito ro mangida ibotongkon dohot eda, sai tamba ma boru, tamba hasehatonna, sai lurus angka adik-adikon dohot ibotongkon. Sai tanggal 2 hami ro do tuson do angka paramangku Simanjuntak. Ndang ditanda be hami, ditanda ho dope au ito ningku. Lola ma ibotongkon. Au nama margorsik be si dia ito. Ningku ibotongkon do. Na tuan do hami hape ro tuson so do. Ro ma kabari nari rande. Nari Kamis. Nga songon on keadaan ni bapa, inna paramangkon ma. Ba, tuan ro hami hape. Na tanggal 2 mangida ibotongki. Sai ganjang ma umur ni eda, sai boi urus angka paramangkon dohot angka adekkon. Sai tong sirongkap ni tondi ibotongku. Situtu rangka halak na dua-dua mandok. Sai padohot Tuhan i ma sirongkap tondi ibotongkon. Songon i ma jolo, selamat jalan da ito. Oke, lanjut, lanjut, lanjut. Atau buku? Bam, bam, bam. Si kau tadi ya, madu kau tahu dulu. Ya ada ma, oke, oke. Mauliate ma Tuhan. Tung aha pe na masa songon hata parpudi sian hami tu damang on. Selamat jalan ma amang. Molo tangiang nami, gellengmu sai dijalo Tuhan ma hamu di pangasianmuna. Mauliate ma. Batak ma. Selamat jalan ma tu bapa udangku. Selamat tinggal ma hami. Mauliate. Lanjut terus. Mangadu-adu pake ni bapak tau, bapak ni bapak na burju on. Selamat jalan ma di ho bapak tua. Nga jumpang pe ho. Ari ini nga jumpang pe ho bapak tua. Saleleng on. Selamat mulai tuba, selamat magodang. So hea pe adong perselisihanmuna marhahamaranggi. Sai songon i ma hami na sude angka ibotongkon dohot angka abangkon sude pinomparmu. Sai berkomunikasi dengan baik ma hami. Sai boi ma ihuthon hami angka jejak ni bapak nami, na so hea berselisih. Tetap komunikasi, sehat-sehat ma dongan tua, asa adong pangudu-ngudu angka abangku dohot ibotongku. Selamat jalan ma di bapak tua, selamat tinggal ma hami, mauliate. Depan kawan. Songon i tu halak ompung, bapak tua, bapak uda na dompak di bagas ni natuatua nami on. Jadi, pas jolo sahali hudokkon ma tu bapak udangkon na burju on. Ia na martamba do i. Marpungu do hami di Simarata. Ima do martambaru laho mangida bapak udangkon. Hupasahat do dohot au. Sampe taida na pe ndang boi. Ima tutu. Dung sahat ma halak, on ma do angka angku do itongku tu bagas on. Marvideo call do hami dohot bapak uda on. Bengkel do bapak uda. Bapak uda ningku bengkel. Ia dung saminggu nai hubege ma baen hita muse. Tingki mangula ma au pas mulak garejo. Martajakhon ma itongku, anggingku. Nga lam sadar be bapa, bang, inna tu au. Bah, pas au. Jadi, terhinca do au, pas ro ma sian balian, laho ma tu Sumarata, do na po. Tadi, ima tu bonian buan tu babu Kinaroa. Alai tong do nang boi, babu. Dung hubege tu barita i muse, dung laho do, nga laho be babu da. Sai burju do babu da. Marproyek au di daerah muna on. Terus telepon, ro son, boan angka donganmu. Huboan angka donganku, dipatupa ho do babu da. Mangan hami, digalar hami, tiop ma nimmu do. Gabe bingung angka donganku sude na di proyek i. Na boha do. Burju ma babu da i ate, inna angginta i. Ima tahe babu da. Nunga sonang be ho babu da. Nunga jumpang be ho tu abang i, bang kini. Selamat jalan ma di ho babu da. Selamat tinggal ma di hami. Makasih ma salam babu da. Sehat-sehat ma angka anggingku, ibotongku dohot inangku na burju on. Songon i ma. Inang parmaen. Dang rumah. Abang Budi. Itu parmaen, parmaen. Parmaen. Ima nian amang. Selamat jalan ma di hamu. Tompu hian do nian amang. Di parsahat nami dison na tanggal 3, hurimpu i nama na laho parsehat ni amang. Hape on ma dua ari na denggan di hamu amang. Sai mangkorasi ma salam di angka pinomparmu. Tarlumobi ma di angka anakmu. Sai dapot terdongkap on sude angka anggi nami on dohot eda nami. Dohot tu inang, lam tu henak nama ho inang. Asa margogo ho manganju-anju angka anggi nami on dohot eda nami on. Songon i tu hita sude, tu sehat ma hita muse. Ganjang ma ari tadalani, laho ma angka panahi sian hita, sai ro ma angka na denggan tu hita saluhutna. Selamat jalan ma di ho amang, gabe panjambar ma ho di siamun ni Amang Tuhan Debata i. Jala sipartangiang ma ho di angka pinomparmu. Selamat jalan ma. Amin. Lain, lain, amang. Kakaknya. Ma tu ho bapa udangku na burju. Songon i tu angka anggingku na burju. Sai tu hita tangiangkon ma udangkon i asa hundul dijalo Tuhan i di sisina. Selamat tinggal ma di hami sude uda. Udangku na burju. Selamat jalan ma amang. Sai mangkorasi ma di hami sude, sai sehat-sehat ma hami sude. Gua pasahat tona gua. Pasahat tona sude da. Angka keluarganta da ma sude angka ompung. Abang ni anakta i. Sude ma tahe angka keluarganta da. Ma pajumpang do ra hamu do ba. Da, nanggiku, pajumpang do hamu. Selamat jalan ma jo nanggi. Selamat tinggal ma jo nanggi. Kurasa ma sahalakmu ba. Tuhan ma tinggal on. Hupariban nami ma. Hita asa tongtong sisada uhum do hita. Jadi sisosohononku tu ho do Henry, ho do kepala di keluarga ni Ompu Roma. Da, ingkon boi ho mamimpis, bebere ma sude angka anggimu on da. Oma nga matua, na muda nga songon i. Alana molo boru Butar, ndang na boi gabe ama i, ama. Kokoh do, alai tetap komunikasi tu kakakna. Da, jadi hamu pe sude, on do na gabe bapakmuna. Da, tarlumobi di hamu angka helanami, on angka pahompu. Da, inilah tanggung jawab. Apa masalah, paboa hamu di mana? Molo so olo mananggung jawab, paboa tu ompu. Da, i do gunana hita na markomunikasi keluarga. Au saleleng on selalu do hudokkon tu hita i, komunikasi di hita na markeluarga. Ai so na ise. Apalagi hamu nga sude hubereng, terakhir on ndang hea be manelepon au ompung. Hape sabotulna hita do, hamu do au, au do hamu. Jadi berubah sikap, anggo on, pahompu on ndang salahononku. Alana kemungkinan ai so hea pajumpang bohi, holan melalui media do ate. Jadi pos rohangku ate, di hita keluarga, kita jalin komunikasi. Ai molo dos do rohanta, ndang boi do sude tu hukonta i, manang aha na masa di keluarganta. Da Henry da, pos rohangku ma. Pimpin keluarga, ma, na, komunikasi dohot anggim, dohot on, boru Butar. I do anggo sidohononku tu hita keluarga. Ate, ate na Junedi. Ajar-ajari angka, on angka parangan, angka maemon da. Oke ma, jadi lanjuthon hamu ma, Amang. Dison do hami tinggal, umbahen na hudokkon na rap hundul do hami 4 taon na salpu ditempathonon au gabe pandita di hurianta GBKP, sekaligus panditana do au. Alai padokkon ma jo tingki di hami, huboto do tingki, huboto hami do i. Alai hami do donganna tingki marsahit, tingki tangis, tingki mengkel. Jadi ndang na pola mangorui sangapmuna angka amangnami dison. Jala lehon hamu ma jo tingki di hami saotik. Gabe, gabe. Gabe, gabe. Selamat ma tu Sinaga. Sini, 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 dekat sama Bapak Tua. Iya, iya. Sini, sini, sini. Merapat, merapat. Memang na Kamis ia, bah. Laho marpesta memang tu Gollum. Ro hita sian Bandung. Kira-kira jam 2, Bang. Ditelepon au. Bapa. Nga songon on Bapatua. Mulak ma songon parjolo na borunta sian Bandung. Alai aha molo hudokkon tu borunta, Bang. Ndang adong dalanku, ndang adong masuk tu bagasan borungku. Alai husungkun borunta. Ndang dialap Tuhan do haroa bagi ningku. Ndang dope, Bang, alai masih sada-sada i na horsana. Alai boto ho do, Bang. Hudokkon do tu borunta. Pos ma roham, boru. Ingkon jolo mulak do annon masalah pamituan i, abangki. Pintor laho ma inang, adong sada jabu. Di pudi ni jabu laho mananamhon ho, Abang. Laho pasahathon ho tu Tuhan. Alai dapot ma jam 4, telepon ma muse. Nga mate be bapa, bapatua i. O i do. Alai nang pe songon i. Hudok do tu berengku pandita Simanullang. Bere, nga mate ninna abangki. Ndang boi hita tor mulak ningku. Songon on ma tulang i. Tongkin nai ma mangulosi, tong tapojok pe annon ninna. Memang, Abang. Molo songon tua na burju do, Abang. Songon i nidok ni angka borunta nangkaning. Sarupa parmagu do hita na dua memang, Abang. Memang burju do ho tu, Abang. Di na hudok isi, Abang. Selamat tinggal ma i ho, Abang, kan. Di jolo ni Tuhan ma ho, Abangku, da. Selamat jalan ma i ho, Abang. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Amang, sipas-sipas ma hami na ditinggalhon amang dison, tarlumobi di simatuangku, ina si, na situobe. Asa dilehon ma di inang i gogo dohot angka edangkon, terutama si eda si Eli. Eda si Eli do torus hubereng paingat-ingathon amang. Dilehon ma gogo di ibana, ikhlas di ibana da amang. Selamat jalan ma di amang. Hipas-hipas ma angka hami na ditinggalhon ni amang. Mauliate. Bapatua. Selamat jalan ma bapatua. Samulai marsahit pe unang adong bapatua di jabu. Mura do karejo, 200 on, unang adong dosa, tonga borngin. Unang adong mangkatai, unang adong testa sehat, unang adong marhangku, hape i ma harapan nami tu bapatua. Selamat jalan ma bapatua, selamat tinggal ma hami, selamat horas ma salam, husuhi hami angka pinomparmu, boti. Bapatua, selamat jalan ma di bapatua. Mauliate ma bapatua di angka haburjuon ni bapatua di saleleng ngolu on. Molo mulak di niba bapatua sian Tarutung, diklekson bapatua langsung diparengke ni bapatua do. Naeng laho pe iba tu Tarutung, diklekson tor diparengke ni bapatua ma. Sai anggiat bapatua di pudi ni arian on, boi hami lam tu dengganna komunikasi di angka abang niba, di angka ito niba, di angka lae niba, dohot di angka bere. Songon i tu mak tua, sai lam sehat ma mak tua, lam ganjang umur ni mak tua, lam mudu-mudu hami mak tua. Mauliate. Akang, selamat jalan ma akang, sehat ma hami. Songon i akang. Sehat ma ditinggal aku, abang, ganjang umurna, parmudu-mudu anak-anak i. Tuhan pasu-pasu di hata on. Sehat ma akang. Selamat jalan. Horas ma hami sude, Bang. Selamat jalan, Bang. Sehat ma sude hami. Angka pinomparmu, Bang. Jadi, dahahang dison, mandok hata saotik tu hamu, dohot hela nang boru dison. Ingkon tongtong do hamu, itu do hami. Ila martangiang ate. Nunga tajalo na uli na denggan i, bereng hamu do ari na tiur. Sai dipatulus Tuhan ma i. Songon i ma di angka sirongkap ni tondi. Hamu angka naposo do na mandokkon i, jodoh di tangan Tuhan, ya berdoalah supaya Tuhan tunjukkan. Songon i do nang di hamu angka boru nami, marsada ni roha hamu masiurupan. Jala tung unang hea tinggalhon hamu hita pinompar ni Partelkom. Na sangap do i, na balga do goar i, dibahen i unang tapaila di joloan ni ari. Songon i do apala di jolo ni dahahang on do i hudokkon, sai anggiat ma martinangi marbinege Debata, dipasupasuhon saluhutna na dipangidohon hita nang angka na torop tu joloan ni ari. Songon i do di ho angkang boru, ya tetap tabah sebagai orang Kristen. Ini adalah sebuah pambahenan ni Debata na balga di bagasan ngolunta. Jamita na mangolu ma damang on, jamita na mangolu ma dahahang on tu hita. Ya, di tingki laho monding ibana, sude do hita mangalean aek sitiotio, asa tio nang pamerenganta tu joloan ni ari. Alai marisuang do i molo ndang adong haporseaonta. Dibahen i sahali nai hudokkon, unang maila hamu margareja, unang maila hamu martuhan, bahwa di tangan Tuhan jodoh, rezeki, dan kehidupan ini. Tarlumobi ma di hangoluan saleleng-lelengna. Margogo ma ho kaka tu joloan ni ari. Sahat ma tangiangmu, jala i ma na boi hupasahat hami, ndang pola adong sidohononku tu dahahang on, ai nga monding on, tu hamu do, ai hamu do ditinggalhon laho jamitaan. Anggo ibana nga silung be. Sai anggiat ma pos ni rohanta sada do, halak na porsea i tu surgo do i. Jala huria do paujunghon on, pos ma rohanta, di Debata do ngolu ni hita jolma. I ma sahatna, jala i ma na boi hupasahat hami. Pinasahat ma tu hamu, mauliate. Boha patupahon las ni rohana asa ganjang. I ma sipangidoan tu hamu, hela nami, boru nami, tarlumobi angka nami saluhutna. Molo sian hami na sian Sigapiton, tapatupa acara on, i ma acara perpisahan tu abang on, na mandokkon asa boi selamat jalan ma nian di abang on, selamat tinggal ma hita. Dohot i, selamat jalan ma di ho abang, horas-horas ma hami na tinggalhonmu, mauliate ma di hita. Apa di pudi? Mauliate ma di hita. Jadi apala tingki on, au ma ompungmuna si nomor tolu. Ompungmu ma siangkangan. Ompungmu si nomor dua di bagasan parsahiton tong ma mar-20 taon dulu. Siampudan ma nangkiningan i. Asa jelas ditanda hamu angka pahompu. Ya. Taringot tu parmonding ni bapamon, Tuhan do sude na manontuhon. Nian marpiga taon ma dung marsahit bapa on, dung huboto hami, ro do hami ate nang molo ndang sala mar-3 taon na lewat tuson, lobi hurang. Dipatupa inang udana do songon sonoman ni anakkon. Alai hubege nangkin barita ni pahompu, martaon baru hamu laho mamereng parsahiton ni anakkon. Ndang huboto. Di dia do salana binahenmu, khususna tu boru Manurung. Hamu do inang raja jolo ni Ompu Sinton. Jadi sangat menyesal. Aha do komunikasi na huboto? Mulai sian Sintabi nang, mulai sian si Sinton na hinan. Binoto marsahit ni dapot. Sahat tu si Benggas na hinan. Suang songon i nang tu si Pakpahan. Hurasa ndang tinggal au ito, ndang tinggal au inang. Selagi sehat adong waktungku, huusahahon. I do hita na berkeluarga. Ai saboi on sude na laho gabe tiruon ni angka pomparanta on, ingkon sian natuatuana do berguru. Santabi nang boru na baba, ndang husalahon hamu. Onjot do pingkiranmuna mangadopi anakkon di tingki ngoluna parsahiton. Alai molo sian au ompung si nomor tolu, ompungmu, selagi adong waktungku huboto jala sehat au, ingkon huusahahon. Lak di dia pe hamu na boi huusahahon. I ma artina hita na laho mamimpin angka pomparanta on. Jala ni inang boru Manurung, hamu ma nuaeng na gabe songon na hudok nangkin nang pe ina hamu, ingkon boi do patuduonta contoh tu angka pomparanta on. Aha salana ho ro hamu martelepon tu hami? Hah? Si Darma sangat saya sesalkan. Mendadak, tiba-tiba. Ah, kan boleh. Adong acara songon i lak so adong tu Ompu Sahat. Nanggo apala mangkatai au di terakhir tu ianakku. Alai ma, evaluasi, introspeksi diri ma hamu sude tu joloan on. Gomos tu pangido tu joloan on. Artina hita bercerai-berai, torop hita songon on, ndang adong artina. Ai ingkon na bersatu do hita punya kekuatan. I ma khususna tu angka pahompungku na dison. Si Tower, ho ma nuaeng tuang anak siangkangan. Ingkon hata ni natuatua, ompunta na parjolo do mandok, ni on angka ibotom on dohot angka tinonum on ndang na matean ama. Ho do na matean ama. Artina, ho do na gabe pangalualuan ni angka tinonum on sude. Ingkon barani jala tegas do ho mamimpin. Dohot i, martangiang ma hita tu Amanta Debata, anggiat ma dapot angka sirongkap ni tondi hamu angka pahompungku, asa adong dongan ni oma, songon na laho patureturehon angka tinodohonmon. Ate Ompung da, jadi songon i ma nang di angka pahompungku angka parmedan, sahali nai hudok, coba kita jalin komunikasi yang baik. Da, ndang adong na tagulut, parsatongkinan do portibi on. Alai molo na tatinggalhon na denggan i dikenang jolma torus di angka pomparan. Ate Inang da, songon i ho boru da, ajarhon ni on angka maenmon sude. Pos ma rohanami tu joloan on lam tu toguna hita na berkeluarga. I do umbahen na hudokkon nangkin, ndang pola hujalo miki unang dibege angka jolma sahit ni hita na sompu. Hudokkon sonari sahit. Jadi nion angka pahompungku, angka nion angka naposoposo on tidak tahu menahu. Alai kenangan na jelek i pasti tinggal. Alani i ma ompung da, mungkin molo nion angka pahompungku na sian on mungkin pardi do parsibebea, ise do i parsibebea. Nga i tanda, ate ompung da, hujalo i do hamu tu sihola ni paboa parumaen. I do. Jadi asi ma roha ni Tuhan, lam ditambai ma damena di hita, ditambai hasadaon ni roha tu joloan on, jumpang angka na niluluan tu joloan on. Suang songon i ma nang boru Nababan, sabar ma inang, i do hangoluan on inang, songon na nidok ni angka hulahulanta nantoari di Ria Raja, nunga dijalo hamu be padan na setia i, na sinirang ni hamatean. Sai anggiat ma sahat tu na saur matua parumaenku, paihutihut angka pinompar. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Terima. Jadi hita sian nomor 474, simpul sai marende, tatutup ma dohot tangiang Ale Amanami. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Rap Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di jolma. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita. Amen. Amang natuatua on, rade ma hita rap paborhathon ate, pasahathon tu Amanta Raja Inanta Soripada di ulaon sadari on tinumpahan ni Debata. Jala margogo ma hita, hipas ma hita, ditumpahi ma ulaonta di bagasan sadari on, gabe di pudian natuatua on. Asa martanda songon adian, marsipatudu songon dalan, gabe marhinambor songon dolok, marburu songon tobu, margalugalu songon hauma, ro pasupasu i di hita keluarga, lumobi ma di pomparanna, asa ampe di parsabubuan tuak di abara, bintang di abengan muna saluhut angka pasupasu i, antong di bagasan ias ni roha dohot serep ni roha dohot tulus ni roha di bagasan tangiang hita, haporseaon na mangolu pasahathon ulaon on di bagasan sadari on tinumpahan ni Debata. Sude ma hita rap mangamenhon di bagasan rohanta, na mian rap dohot Ama i do ibana di surgo hasonangan saleleng ni lelengna ate. Amin. Amin. Tuhan ma na memberkati ulaonta. Horas ma hita. Di hamu angka hahaanggi. On ma Pak, na hutiop, Pak. Tiop, Pak. Jolo ma simanjujak na tu jolo. Baru orang diangkat on. Jadi, so. Berfoto keluarga inna on. Oke. Oke, dari hamuna ma Bapak i, selamat jalan Bapak i, hamuna ma. Pati foto na i otik. Ya, oke, bagak. Iya. Itu ini. Oke, udah. Oke. Udah. Baru pak ma tu jolo da songon na mardalan. Laos songon parletakna i ma di alaman on. Tutup ma dia. Minggu ini maksud di mana? Ulaon parsarimatua ni ompung ni si Gilbert Doli Silalahi on hita, tama hita tu jumolo mamungka di bagasan tangiang. Alani andorang so martangiang hita, tama hita parjolo marende sian Buku Ende nomor 525 ayat 1. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang, di surgo tutu sai na sonang ma ahu. O ho donganki na gok dosa gok arsak, sai dohot ma ho sai tu surgo ma laho. Sai ro dohot ho, dohot ho, dohot ho, sai dohot ma ho, sai tu surgo ma laho. Hata ni Debata na laho mamboan di hita di ulaonta di bagasan tingki on, elek do marhite hata ni Debata, na nima sian surat ni Apostel Paulus mandapothon huria Rom di bindu 8 ayat 38 sahat ro di ayat 39, songon on ma didok disi. Ai gomos do ditiop rohangku, ndang tarbahen sirang hita sian haholong ni roha ni Debata na di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Manang bahenon ni hamatean, manang hangoluan, nang bahenon ni angka surusuruan, nang angka harajaon, nang na masa nuaeng, nang na masa sogot, nang angka hagogoon pe, manang bahenon ni na di ginjang nang na di toru, ro di nasa na tinompa pe. I ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata, huhut mangulahonsa di bagasan parngoluon na siganup ari. Amin. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di surgo, mauliate mardongan pujipujian hupasahat hami tu adopanMu ale Tuhan. Di saluhut denggan ni basaM nang asi ni rohaM, lumobi ale Tuhan di holongMu na sumbadia i, na tongtong manumpahi hami. Lumobi ma ale Tuhan mulai sian marujung ngolu amanami on, tung tangkas do ditorangi Ho roha dohot pingkirannami. Lumobi ale Tuhan di hasuhuton bolon, tongtong dilehon Ho hahipason, Tama hami di bagasan tingki on marsangkap laho pataruhon amanami on tu ari paradianan parsatongkinan i. Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, na tongtong do marningot hami di huasoM na sumgogo i, i ma na marmahani bangsoM on, bangso Batak i. Alani i Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, na marningot ma hami, andorang so hupataru hami ale Tuhan, i ma amanami on tu ari paradianan parsatongkinan i, tama hami jumolo mangulahon adat habatahon i. I ma dalannami laho masiajar-ajaran, dalannami masitangiangan, laos i do dalannami laho masipasupasuan, lumobi ale Tuhan dalannami laho pasangaphon Ho. Antong Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, naeng pungkaonnami ma di ulaonnami on di bagasan tingki on. Tongtong mangido hami tu adopanMu, asa Ho ma ale Tuhan na manorangi roha dohot pingkiran nang saluhutna di angka raja, nang saluhutna di angka na marholong ni roha. Lumobi ale Tuhan na laho pasahathon di angka hata tangiang, hata pasupasuan, asa Ho ma tongtong na mamparsahalai, asa tongtong mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Tuhannami Tuhan Jesus Kristus, di bagasan pardalanan ni ngolunami siganup ari, jotjot do hami marlaok dosa, jumolo sesa ma i ale Tuhan, asa tung tama hami na gabe hasesaan ni pasupasu. Holan mangasahon goar AnakMu Tuhan Jesus Kristus sihophop hami, mangido hami tu adopanMu, oloi ma pangidoannami. Amen. Pinasahat ma tu hatubuan.